Taama kalimmersoraluarlugit taamaalluni siorsuk killeqqutiinnarlugu nillerpallariarmat. Nillianasi! Tamassi qaluniaritsi! Sunaluunniit atorlugu! Annilaanganasi! Suli ajunngilagut! Aakoqajartagut isumalluutissagut! Taakku aamma isaannguaq kingulerpoq. Kinguvoq. Annilaanganasi! Ikiussavassi! Tateqaritsi! Umiaq ilungersorlusi qaluinnarsiaq! Angajora! Akititsivara! Isaannguaq nammineq allappoq. Nusoqqoriallarmanga kinnguinnaleqaanga makittarnerlu ilikkarsimasuunanga. Taamaattut paatikka iluarsiinnarpakka. Timima tunneratigut katassagaluarpat ingissinnaanasualunga. Timinga tunniariarmat ingeriaraluarpunga. Ajornaqaarli kallutima nusoqqikkaminga. Suli arlaleriarlunga makeriartaraluarama ippulluinnarakku ilisaqattaannariarlunga aqqaamaqqittaraluarlunga uniinnaqaanga aapparalu utaqqiinnalerlugu. Tassalu paatikka iperaannarikka kiisaana patillaraanga. Nuiseriarmangalu ingippunga paatikkalu tigunasuarlugit. Kitigaassaarsimagamali qajaaq assut immassimavoq. Aaqqatinni nissuma akornisigut qalummersorsinnarlunga kitigaannarpunga massa suli imaqaraluaqisoq. Qujanaqaarli kinngusimaninni kallumma aalajangerna katassimagami. Imaani pisut tamakku ilungersornangaartut soorunami nunamiittunit sianigineqanngillat. Qaannat ikiuiartortut aallarsimatsiartut taarsigami. Taava unnuaq takeqisoq naavoq. Aqagukkut ulloq naavoq. Unnuaq tulliusoq naaqqippoq. Suli tusagaqaratik. Aatsaat aqagukkut unnulluinnalersoq tusarfigilluarpaat. Tassalu tikikkaat taarsuullu matullugit. Angerlarpugut isigisassaarukkat iserpugut soorunami utoqqartarput sanngeeqisoq. Uagut taamanikkut nukittulluta, nukittoruttornerugatta. Taakku meerannguagut innartillugit unnummat anisaqattaaraluarpugut kanannilerluni anorikillilluni. Ingerlavoq nalunaaqutarlu qulaaluanngoriartulersoq. Isertoqarpugut qaannat suli aamma taakku peqanngitsut oqaatigigaat. Soorunami aneqqinnatalu tassa uagut unnuarsuaq sininnatalu. Qaannat aamma tallimat malinnippalukkaluarami taarsereerneq ernerlutik uterpallapput takusaqarnatillu. Taamaaleriarami ullaakkut nalunaaqutaq qulaaluanngulersoq inuk iserpallariarami Julianna iserluni. Vertip anaanaa oqarpoq: Taanna ernerigaluani Piita eqqaavaa umiannguinnooq pingasuullutik tikikkaluaramikkit. Ikiorfissaqartinnginnamik nalligigaluaqalugit qimatsileramikkit. Ilaligooq inuusoqatigalugit nallinnaraluaqaat. Tassami aqagukkut taanna kisiat tusarfigaarput. Ulloq tamaat avangasissuaq, anorersuaq, ittussuaq naavarput sunnguamillu tusagaqarata. Kingullermi aqagukkut iteriallaratta kanannilersimalluni anorikillisimasorsuaq. Unnungiartuleraa uparualerpaa qaannannut sisamat aggerput. Uunga qanillimmata qinnguserlugit naameqqinnaaq uunga angutitarinngilagut. Paali pilerpara tusarniaagallaat taama arpappoq. Aattaaralaannguakkut aggerpalupput taqqamanipaa. Matulu ajallugu oqarpoq: Ajornaqaaq, suminngooq tusarfeqanngillat, takuneqanngillalluunniit. Unnulluinnalersoq sulimi qaamalaartoq oqarpoq: Pavanngaaniinngooq qaannat marluk aggerput. Tassa qaannani allani aggertussani nalugatta neriulerpugut taakkua Kangaarsuttaamut qimaasimasut tikereermata qaannat sisamat. Tassa uunga qanillilermata qinnguserlugit. Qinnguseriallarakkit tassa ilisaraakka tamaasa. Paartarnerinnaasigut nalunnginnakkit. Iserlungalu pilerpakka: Tassa aggerput uagut angutitagut. Taamaalisugullu ningiorput ingillunilu oqarpoq: Tassa uanga arnartannguaq qanorluunniit pisimagaluarpat tassa naammagilissuara. Aliasoqqissanngilanga annertuumik. Ilitsi pillutik meerannguasilu ajuusaarnerujussuarmik aseroraluallarama. Tassa naammagalugit atorniassuara atugassara. Soorunami aggermata illuniit inuppassuit aniapput. Aniapput. Aamma tusarusuisorpassuugamik. Ilaa sissamut aterput, ilaali illumi killinganiipput. Uangali sissamut aterpunga Paaliillu tamannuk. Nunamiittut taama pisunik nalunartuugassuteqarnermit isumaalungaarnermillu naalliuteqartillugit. Umiap inuttai qulaaluaasut qaannallu marluk pisut akornanniillutik naalliunnerat mikinerunngeqaaq. Pisunik qanoq ittuusunik Iisaannguaq allappoq. Umiat suli puttapalaarput. Kisianni qaluinnarusaarput. Tikillugillu usiisa ilaat aapparma piiaqquai. Usiminnik eqqaasinnarlutik qalusinnarlutillu taarsinissaa pilerlugu anoraa ilaannarnialerparput. Perlasinngikkuttaaq Manermiunut piniaraluassalluta. Anoraa talerpilliliullugu sanimut oqqummukanneq ingerlalerpugut. Tamassalu anoraa oqalileriarmat manissilertortorujussuuvoq. Taamaaleriarami taava umiamut niuneq ajornarunnaarpoq. Aatsaannguummat taama ulorianartigigami. Tassalu inuit pingasut uninngaannalersut. Akunnattoorsajaariarlugu aappara niuvoq. Oqarfigaaralu panertuutinnguinik arnartarput manngussuigeqqullugu. Tassalu iputaanik kinguaaginnarlugu. Ilami nukillaarsimanermut ilaanni silaannakkut iporiartarmat. Uanga akunnattuinnarallarpunga ilami uppatikka assut masammata. Umiallu iluanit ilaat tussiarpalulerpoq. Kiisalu toqunnguni qilammut iserumaarput. Ikiunnga Guuti Iisaannguarlu nangippoq: Uangalu umiamut niunga uppatikka assut masattut kamikkalu ulikkaavissut. Qiulersorpassuugaluarput. Ajornaqaarli iput iperagassaannginnami. Suilumi anorikillilluannginnami kangujaatilertoraatigut. Taamaaginnarpallu Manermiunut pissanganarsilluni. Taarsilersorli anoraa kujavaatigalugu aamma saqqarsarnilerpoq. Tassalu aamma assulerpugut. Killernilu ikumatitsisut takullugit. Iipap saaginnaqqumisaartaraluarai uanga avammut saaqqissinnaanngilanga makku pissutigalugit. Ikumatitartik qamippassuk sumiissusi nalulissagatsigik. Sulilu qaammat nuinngaatsiarmat. Aammalu ilaanni killiit saniat suli kujasinnerusoq kangiata tungaa kangujartarmat tasannalu aalanersuusarluni. Killiit inorutsigik imaannarsuarmit saavittussaagatta. Suli ikumatitaq saaqqoqqikkaluaraa Uulip oqarfigaa: Illit isigitaarutereerputit isimminimmi qiusoormat. Uagut Iisaarlu naalaannarallartigut. Taannaqami iporusaalerpugut. Umiap angutitai pingasut ilaliullugit. Marlulli sukorsiusannguugamik nukillaajusareersimapput. Arnartaallu tamarmik umiap iluaniilerput. Taamalu umiaq imaqartigisoq. Iipalu isigisaqannginnami ikiupittaasaraluarluni iluamik atorsinnaajunnaarpoq. Manermiut tunaartariusaaraluaratsigik Aappilattup avannannguatigut anoraa artulerlugu talerpillerimisaaratsigu ulimuumik kangimukaaterusaarpugut. Usuttalik saattuarsunnguillu aamma sigguinnaqaagut. Tassalu qaammat nuisoq saattuarsuit naammattoriaraluassallugit. Suut pisut qanorluunniit pissanganartigigaluartut sumit anginerpaamik qinngorfigineqaraangamik tamakkiassaaneq ajorput. Aamma Iisaannguup pisimasut tamakkerlugit allaaserisimanngilaat. Pisimasut qaangiussimalereersimammata allassimagami. Nutaajunerugallarmatali ilagisaminnut ima oqaluasaarsimavoq nuliata issuagaanik. Niunnut akornanut pisillugu inigisaa qalusinnarlugu. Panertunnguamik tuffissaqanngimmat uangalu qajara imaqarmat imaarsarsinnarlugu. Uuli issiaataani niaqua tuffilerlugu. Allatuummi sunnguamik tigusassaqannginnatta suna tamarmi masammat. Tassani ipullunullu qiviartarlugulu tassami anernini kipivaa. Soorunami ujalui amoorersimagami assorarsimanermut. Tassa tassanngaanniit taarsuarmut sumullu piffissarput nalullugu aallarpugut Sarfaannaani iluamik ingerlalluta tamarmik sapilingajareersimammata. Suli ingerlaniasaarluta ilannguit aamma toqusartut. Pisinnaasut erngerlugit nukingisaartarlugit ipunniarluarlugu. Iisaannguarlu allappoq: Kiisalu piloorluta Karra assugeqaarput. Nalunnginnakku Kujallersuup Karrata alannguani Ikkarluusarsuup tunua pulaffigissuussasoq saqqaatigut pulariaraluarmigatta aamma anoraa artoriarput. Ilami ipoqatiginiakkagut nukillaaramik aammami umiaq oqimaannermut. Ajornaqimmat alannguatigut uiaannarlugu kagalernatigut misilikkaluaratsigu aamma nerukilluni. Qaartuinnaagamilu ulorianarluni. Alannguatigut siniallariaratsigu kagalernani kangerluk orninniaraluaratsigu aamma anoraa artoriarput. Uuli pilerpoq: Aana pulaffiusinnaasoq. Taama misissorsinnarlugu tungaanut iporiarluta ipunni peqaatigalugu siumut pinasuarluni siniutiallariarmagu tasinngortaasannguamut pulavugut. Ila qujanassusia. Uffa qatanngutinnguarput. Daavikkullu paniat Suulullu nalaa qioriaraluartut. Uuli aalalluartorujussuaq uanga uppatikka oqimaannermut nukillaarsimaqigamalu uppeqqajartuinnaavunga. Kamillarterlungalu alersikka siggorsinnarlugit unillugit ateqqikkakkit nikueriarama oqiliallassimaqaat. Taamaattoq qanoruna ileriarama tassanngaannaq qiiaammiutigalugu unittuinnanngorpunga. Tamanna Uulip paasigamiuk tikillugu oqarfigaanga assut uannut nakkajasulluni. Nunat aqqi maannamut tusakkatta ilaat taalaarallarlakka. Manermiut, tassa taamani Aasiaat niuertoruseqarfiisa ilaat, Aasianniit toraaginnarlugu 17 kilometerit missiliorlugit ungasitsigisoq. Ullumikkut inoqanngilaq aasarsiortarfiunerullunili. Taamanili 1924-mi immikkut kommuneqarfiuvoq. Kommuneqarfik 200-ungajannik inoqarluni. Soorlu Killiit taamani Manermiut kommuneqarfiannut atapput. Taamani umiat atugarlioqisut sumiiffimminniit kilometerit arfineq-pingasut missiliorlugit ungasitsigivaat. Aappilattoq Usuttalillu qeqertaapput Manermiunit killiusut Saattuarsunnguillu avannarliunerullutik. Kisianni tassa taakku tamaasa anorip allanngoqattaarnersuanit angunngilaat. Taavali Saattuarsuit Manermiut avannaaniittut kiisami iluatsitsillutik nunniffigaat Aasiannut toraaginnarluni 13 kilometerit missiliorlugit ungasitsigisut. Pulaleriallaratta kangerlunnguaq iluaqqeqqinnaartoq. Sunaaffa Saattuarsuit avalliit kangerluanut pulallutik. Soorunami tassunga pulagatta asuliinnaanngilaq pulanerput. Isigisaqarluni pulavugut ilattali sianigisimanngilaa. Ilannguagut aajuku toqusut. Aammalu ilanngui nukillaarsimanermut sianigisaqarluarunanngillat. Imaannarmiikkatta ilungersornermut piffissaqartutut issimanngilagut. Naak eqqarsaatitsigut pisimagaluarluta maannali ikiorniagannguagut malissuarmik anorersuarmillu oqquissikkatsigit piffissaqarallarta Guutimut qujanissatsinnut. Taamaaliorniarta. Uanga uppatikkut masannermik nukillaarusussimagama oqalulluarneq saperpara. Eqqarsaatikkut peqatigissavakkit, Pujasa. Inuunermut toqumullu naalagaasutikuuterput. Quttavigingaarpatsigit maanga oqquinngissamut pisinnaatikkatsigut. Qanoq pisoqaqqinnissaa assannut pissarsuarmut tunniupparput ikiuuteqqinnissatsinnut nakussatsitsigut. Isaannguaq allappoq: Tassani uatsinnut pattaallunuk paammersoriarannuk uummaameriaramalu qaannagut nioriarlugit ittamernit majuuppai. Arnallu pingasut suli umiap iluaniittut. Marluk niutillugit majuarusaarput. Aappaalu uppingajattarpoq. Pingajualli uniisigut kaallugu majuupparput nikorfaneq sapermat. Sanerissillugillu ingitissinnarlugit ittamik uliinnarpagut sinaat aputersuinnarlugit. Umiamut aterannuk qatanngutinnguarput majuupparput apummillu saaginnarlugu. Uangalu qasunermik aappara iluamik ikiorsinnaanngikkaluarpara. Aaqqissuussivugulli saniatigullu kinguninnguagut eqqartortarniarlugit. Uunnassaarlunullu pattaattarlunuk. Nuliaminullu ima oqaluasaarsimavoq: Taamaalillunillu Najannguarput sissamut tulallunullu umiaq illuttut pitussinnarlugu taanna nunamut ilivarput toqungasunik qaqillugu. Qanoq piguni umiaq aamma allanngussanasugalugu taarsuarmi sunnguamillu qaammaqquteqarata. Taamaalereeratta uumasunnguit taakkua niutillugit apu nivallugu umiap iluani tigusillunuk amernik ittanik. Tassunga allequtserlugit masakkaluartoq panernerimik innartissinnarlugu. Taanna ajornersaa suffia qiterlinnguutsillugu taakkua sisamat avallinnguutsillugit. Taamaalereeratsigit tassannga ittanik aamma matoqqissinnarlugit anersaartorfilerlugit. Apummi aamma saaqqillugit. Tassami tunumut aallarnialerpugut uangalu atisakka uppatikkut qerrutivillutik. Nunnikkaluaramik sulili inulimmut ungasipput. Tassanilu inoqamminnik ikiortissaqanngillat. Manermiunut qaninnerugaluarput pitsaanerutissimavaalli Aasiannut oqariartornissartik. Tassanimi pujortuleeraqarpoq nakorsaqarlunilu. Tamannalu aalajangiisuusimavoq. Aallarneranni umiami ittuusoq Iipa isigisaqarnerulaalersimavoq qimataaqatiminillu paarsisuusimalluni. Aallarneranni allaaqqissillunilu qaammatigissilluarsimavoq aammali nillerteqaluni sermernangaatsiartorsuanngorlunilu. Aasiaat tungaannut ingerlanerminnik Iisaannguaq ilagisaminut ima oqaluasaarpoq. Ajornaqimmat tassa Tunumi aallarpugut uulikallutissanik uannut piareerlugu. Aamma tassa. Taamaalilluni ingerlavugut aamma Saattuarsunniit qanippiannginnami aappalaartoq Alannguaq. Tamaanga piillunullu uanga paariarnerluni sapilerlunga tassa qiulerlunga. Unatarlunga, unatarlunga aapparma paallunga qaannami uunnallunullu paanngarlunullu aallarlunga. Taamannaana, taamannaana tupilaap Alannguanut. Sapilerluinnaruma aapparma qungasikkullu anersaartorfigalunga kapussigunut. Pattallunga, pattallunga, uunnallungalu aallarlunga. Kalikkumasaraluaraanga uannut angallatiusaartoq. Pivugut, pivugut. Tassa Aqqaluartaakku ataannut tulallunullu niullungalu. Tassa sapilerpunga aapparma ikiorlunga niutikkaa. Taamaalilluni erngerluni taanna aappara Aqqaluartaakkunnut arpappoq. Sissamut qanittunnguummata. Ajunngitsorsuarnik Aasianni ikiorneqarpugut. Erngerluinnartillu qallunaanut allaat tikiussorput. Uangalu erngerlunga Aqqaluartaakkormiut majuullunga. Atisakka panertunik erngerlugit taarserlugit. Erngerlungalu napparsimavimmut majuullunga. Iisaannguarlu allappoq. Ulloriartorluni avannasimmik natsimaasartorsuanngortoq aallersut tikipput. Qimassimalerigut Matsiap ernera toqusimavoq. Aamma najuleraatik Qaaraliip pania toqusimavoq. Sisamat peqqissut angumerisimallugit tassalu toqungasut tallimat tikiuppaat. Iisaannguarlu allappoq. Taava atuarfimmut majuullugit atisanngui sumik panerneqanngitsut piiarpaat eqqiarlugillu. Nammineq piminnik akeqanngitsunik atilersorpaat. Piareermatalu atuarfimmi najuisut tussiarput. Napparsimavimmiittulli alakkariartussagaluarpagut. Uangattaarmi taama isumalioraluarpunga. Aammali isumama aappaatigut nunaqqatinnguagut kalerrikkiartorusukkaluaqalugit. Nalunanngimmat tusagaqannginnermik isumaalunnermillu erloqiusaartut. Avangasik saperunanngikkaluarparput. Ullunilli kingullernik suli qasoqqavugut. Ullumikkut uanga qasuernerusimagaluaqalunga. Aqagu nakorsap pujortuleeraata Manermiunut aqqusaarukkumavaatigut. Iluatsinnaqaaq napparsimavimmiittut tusarniaqqaarallartigik. Ajunngilarmi taamaaliorta. Aqagu kimmukarumaarpugut. Qanorippisi? Soorlu pitsaanerulersimasusi? Ajunngilagut. Aamma uagut ajunngilagut. Illimmi Iipa qanorippit? Ajunngikkaluarpunga. Ajunngilangami. Kisianni aliasunnaraluaqaaq. Tamatsinnummi aliasunnaraluaqaaq. Aliasunnermilli artorsartitaannginniassaagut. Qujassutigisariaqarparput. Tamakkerluta ajunaannginnatta. Qujanaqaarmi ilittik orninniaratsigut. Ilittik tikissimanngikkutsigut tamakkissagaluarpugut. Qaqugu kimmukassavisi? Ilaarusunnaraluaqaaq. Ullumi kimmukarusukkaluarama Aqagu Manermiunut nakorsap pujortuleeraata aqqusaarukkumasimammatigut utaqqiinnassuarput. Aqaguaguli kajumiukaqqissaagut ajoqiuneq oqaloqatigigakku. Aqaguagu ilisaajumaartut oqarmat: Inuusuttut assaajumasut qujanaqaat, taamaalillutik ikiorluarpaatigut. Nuna piuminaassagaluaqaaq. Iipa ilaanngilaq. Aqagukkut taarsingajalernerani nukariit killernut qanilliartulerput. Erseriarmatalu alaatsinaattuartunit angajutsinneqaratik. Qanillillutilli aappaa kinguariartulerpoq. Tassalu nukarleq Ole Schmidt. Piniartoq taanna nalunaaqutaq akunnerini ima amerlatigisuni ilungersungaarsimasoq, timikkut anersaakkullu assorungaarsimasoq, inuunerullu toqullu akornanni inissisimasimasoq, toqumik toqujartornermillu takusaqarnerulluni. Angajuni kinngummat makittaqanngimmallu mianersungaartariaqarluni misigaluni makititsisoq, umiamiittunillu tuppallersaasoq. Periataarsinnaaneq atorlugu umiamik nunamut tulatsitsisoq. Aasiannullu oqariartortoq aqqutaani angajuni paarsariuarlugu ikiortuarlugulu angajuatalu nuliaminut ima oqaatigisimasaa: Taanna Ole qanngippat aamma uanga ajunaarpassaraluara taamani. Taama Ole nakujuarsimasoq killerni ilagisaminnut nunaqqatiminnullu tikilerlutillu sapilerpoq. Imaanngitsoq artorsartitaagami. Pisorpassuilli qanoq angitigissusiisa aatsaat tuffigigaallusooq. Sissaq qanilligaluarlugulu uniinnarpoq. Paatini masimminut ilillugit niaqqilu sikitillugu. Sulineq inertutut oqaatigisariaqalermat kiffarineqarnermut angingaartumut imminut nikagiummersimanerpaa. Tuilitik peermatigit ikiorlutik aaqqissinnarlugit isernialeratta uanga uima oqarfigaanga: Illit siulliullutit isissuatit, uanga tulleriissuakkit Olep malissuaanga Paaliillu kingulliulluni. Soorunami taamaalilluta iserpugut. Iserpugut ningiorpoq illerup qeqqani issiasoq. Iserlunilu anaanaminut oqarpoq: Piumasara naammassivara, najannguara anerneqanngikkaluartoq. Nunamut pissuppara ilagisannguilu tamaasa. Atuagalliutit normuanni juulimi ukioq 1926 allassimasoq imaappoq. 1926-mi februaarip ulluisa qulinganni kunngip saammaassigaarluni piniartut Aasiammiut Isak Schmidt Ole Schmidtilu sapiitsuliornerat pillugu Saqqarmiortaartissimavai atortaqqullugit. Saqqarmiut taanna Silviuvoq, illuatungaani assiliartaavoq kunngi Kristiat qulingat. Illuatungaanilu ima allagartaqarpoq: For ædel dåd, isumaqartoq sapiitsuliungaarnermut. Saqqarmiullu saneraasigut saqqarmiortaartut aqqi allassimapput. Aamma kingorna nersornaasenneqarput. Ukioq 1926 upernaraa Avannaata Nalagaa Rosendahl Killermiunut nalunaaruteqareersimalluni illutalimmut pivoq. Tassanilu nukariit nalliuttorsiornaqisumik saqqarmiulerneqarput. Raatiukkut tusarnaagassiaq asanninneq tamanit angineq tassa tassunga naavoq. Ukiut 50-it 1974-ip siornatigut pisimasoq pillugu Otto Sandgreenip allaatigisai pornimullu immiussat assigiinngitsut tunngavigalugit tusarnaagassiaavoq. Tusarnaagassiami inuttaapput Sofia Olsen, Gert Schmidt, Jens Schmidt, Johannes Johansen, Helena Johansen, Ulene Schmidt, Sigaaraq Holm, Claus Schmidt aamma Johan Abelsen. Tusarnaagassiortuupput Hans Holm aamma Hans Hansen 1974-imi.